4 800 метр. Дьэ бу балар барыахтара. Аттан түсүлэр! Аттан түсүлэр. Билиҥҥитэ дьэ олох бөлөхтөөн иһэллэр. Мартык өттөххө дохсун дохсун таххыахыты буолбут оккоман кини утарсааччылар ыппаттар. Ыппаттар бары олох биир группанан баран иһэллэр. Дохсун таххар, дохсун бастакы иккис иһэр. Кылбар. Иккис кылбар иһэр. Иккис уолчаан иһэр эбит. Иккис иһэр уолчаан, үһүс кылбар, уонна төрдүс иһэр эрэл. Кылбар шансы Дохсун билиҥҥитэ пока бастакы уон команда киниэхэ диэн күүскэ таакыл иһэр уолчаан. Уолчаан оттон бу Дохсуннуун хаста да хырай көрсөн тураллар, хырай көрсөн тураллар. Дьэ, ол команда Дохсун пока иннин биэрэ илик. Ити көргө көтүг үһүс миэстэ таххыбыт. Дохсун билиҥҥитэ пока бастаабытын бастаан иһэр иккис уолчаан. 4 300 метр аттарбын маны үстэ диэн үстэ диэхтэрэ билиҥҥитэ дьэ күүскэ атаакалыы эрдэ дохсунга уолчаан дьэ күүскэ киирэн бастыы миэстэ таххар уолчаан уолчаан таххар бастыы миэстэ дохсун пока билиҥҥитэ иккис уолчаан пока бастаан бастаан иһэр Аттар көнө таххаллар көнө таххыыга пока туох толоруйбат утарсааччылар арыы хомуллан биэрэллэр арыы хомуллан биэрдилэр. Бастакы Дохсун. Билиҥҥитэ көрдөргө курдук дохсун. Дохсун олох бастаабыт бастаан эртимэгэ Олчан иккис аны Олчаны эрэл атаакалыыр. Эрэл атаакалыыр, эрэл үс миэстэни харгыбы атаакалыыр. Мұны бүтегер кылбар, кылбар төрдүс эр, билиҥҥитэ пока төрдүс, аттарбыт үс лидеринен хомулдан береллер, билиҥҥитэ дохсун, дохсун кэнниттэн ол Уолчаан, Уолчаан кэнниттэн ол баран иһэн эрэл. Мұны төрдүс кылбар. Аттар икки сэргигэ орлар, икки сэргигэ пока билиҥҥитэ иннин биэрбэккэ дохсун, дохсун пока билиҥҥитэ бастакы кини кэнниттэн иһэр ол Уолчаан, Уолчаан ол иннин биэрбэт, уонна үһүс иһэр эрэл. Эрэл, эрэл дьэ ханна утарсааччылартан кыатыр хаалыы курдук буолар кырын баран дьэ дохсун сырдыы улааттарын биэрэр. Дохсун дьиэсилэр бааргыт дуо? Уолчаан диэкилэр! Эрэл! Кылбар диэчилэр! Дохсун туру болор. Бу хылгыла быйыл быйыл добочердар биристе кыттыбыттара. Эрэл барар, эрэл иккис миэстэ таххар. Эрэл иккис миэстэ таххар, дохсуҥҥа таакалыыр. Дохсуҥҥа таакалыыр, хаттара манныгы миэстэ таххар курдук. Эрэл таххар басыы миэстэ. Басыы миэстэ эрэл, окуон дохсун. Дохсун бербэт, дохсун хос манныгы манныгы таххар. Дохсунна эрэл тур дии олох. Үс хатыҥ аһытаннан хайны маачарктаннар икки бэйэлэрин шөтү билэллэр диэн этиэххэ наада. Билиҥҥитэ пока ол дохсун бербэтэ. Дохсун пока иннин биэрбэтэ. Дьэ көргө эмиэ үс үс литр хомуллан биэрэллэр. Эрэл иккис, уонна үһүс уолчаан. Уолчаан үһүс кылбарбыт арый хаалан төрдүс иһэр. Билиҥҥитэ дохсун. Дохсун сырдыгын улааттарын биэрэр, дохсун көлө атакыга билиҥҥитэ дохсун ити сырдыгын улааттарын биэрэр. Оттон бэлиэтээн диэхаан бу аттарбыт быйыл элбэх элбэх добор чертан бириискэ кытыннылар диэн этиэхэ холобура бу дохсун ааспыттааҥы вице-председатель правительства олох бастакына турардаах оннуна манна үс хатыҥҥа ыытыллыбыт анал бириис бириис главы порта Якутска 1 миллионнаах стоимостаах бириискэ үһүс кэлэн турар оннук кылбар бастакынан турар эрэл атаакалыыр эрэл да күүскэ киирэр эрэл эмиэ атаакалаан дохсун берен эрэл күүскэ киирэр эрэл ыгар турар дохсун бербэт аттар тэҥнэһэллэр эрэл олох иннигэр түстүгэр аналаан иһэр уолчаан. Олчан bu hüs, Олчан hüs, аттыр не килге бар, не килге. Дос, Эрэл таххар бастыҥ миэстэ. Бастыҥ миэстэ таххар Эрэл, бу бу Кылбар. Кылбар хайдах да өстөнүс буолбатах. Таа кэлбитэ. Бүтүгү. Килге баттар 90 метр бастыҥ миэстэ таххар, Эрэл эме такылыр. Эрэл эме такылыр, үстен кирер. 90 бербет, 90 инни бербет, 90 бер 90. Эрэл эме кирер, Эрэл бастыҥ миэстэ таххар Эрэл. Эрэл бастыкы иккис her 90, 90 иккис. Олчан ыраах калан үһүс эр. Эрэл хаттыра маттыга тақары ойдонай bir кандымадыр. 90 дагылыр. 90 име хас кирелер. Түйін олалар ортадан кийсендер. 90 geçer баргыта. Эрэл geçer баргыта. 90 берер, 90 тақар. 90 тақыр басты месте. Басты месте тақар 90 Эрэл пока кенен бар. Иккис. Я аны олчамыкы кылпар чыга алар. Кылпар каттар ойттан ай олчаңа чыгыр, чыгыр. Bir tane çağın yok. 90 пока не бербет, 90 билиңите бастыкы. 90 бастыкы окуанге эрел кинеха кинтен нахана калбакка кисер. Билинге мен баскени бите соткан эде атакылы каналайыр. Эрел эрел эме кирер. Эрел эме атакылы 90-га 90 бербет. 90 пока не бербет, эрел күскө кирер. Эрел Аппа кыната kaldır, кыната кыга парка эреллер 90 ола бызган елдерdi. Күстер бызгы де манна хайдара тинишке баста кирер. Эрелде күске киртери 90 елден бере барбат. 90 пока инне бере марбат кына барында эрелине атакылы хер. Яттар тахаллар икен, икен тахалла хер. Маттыгы тахаллар күске баралар. 90, 90 bu erel bu. Erel bu 90 bu. Маттыгы тахаллар Erel basıldı. 92. Yalçın Hüs. Улчан Hüs.